Liyaqhuba ityala likaMfundisi uTimothy Omotoso kwinkundla ephakamileyo eBhayi. Inkundla izakubiza amangqina ngelixa izama ukubopha ityala ngakuOmotoso. Kwiveki ephelileyo uNeliswa Mxakaza waxelela Inkundla ngamaxesha atyhola ukuba kwabakho izenzo ezayamene nesondo phakathi kwakhe noOmotoso. Intatheli yethu ukwinkundla ephakamileyo eBhayi. Ingqina lesihlanu Sara neliphuma isikhunda lixelele Inkundla ukuba ngexesha lizimanya nenkonzo kaOmotoso belinomnqweno wokuqhubeleka nezifundo zalo. Lithe intoba kuba laswelekelwa ngabazali belingenamali yokufunda kwaye lalivile ukuba kukho amantombazana athathwa nguOmotoso abancede abafundise kungakumbi abaphuma kumakhaya angathathi ntweni. Uthi wothuka xa eqaphela ukuba uOmotoso unezinye injongo ngobomi bakhe nangexesha uOmotoso elindele intoba enze izinto kungakumbi ezo eziphethelene nezosondo kuye. Elo nqina liza emveni koba kukhona elinye inqina elithe lanikeza nalo elabo bungqina lisithi ukuba lalimuyiku uOmotoso nanjengoko waye baqalekisa abantu esithi lonke ixesha xa erhalela ukuphuma okanye ukuhamba waye acinge intoba uOmotoso ububuthixo arha kwaye uyitshomi esondele kakhulu kuThixo. Loo nto ithetha ukuba iziqalekiso zakhe zingaphumelela. Eyona ndicacayo ngobungqina balamangqina yinto yokuba bonke bathi behlelwa ziziganeko ezifanayo nanjengoko kucaca ukufana phakathi kobungqina babunikayo. Kodwa ngaphandle kwenkundla sithetha nje baye besehla okanye liye sisehla inani labantu abathi baphume bezokuxhasa uOmotoso. Ngala maxesha ubunokubona abantu begcwele bephethe amaphekepheke besitsho intoba bame okanye bamanyene noOmotoso. Elinye iqela elingekhoyo ngamalungu ephiko lamanina kungakumbi ango-ANC nebedla ngokuphuma izokuxhasa abo bazinikeza ubungqina okanye abo bangamaxhoba. Kwindaba ze-SABC eBhayi.